Wunpawng ninghtoi Wa Pa Na hpung ni kaw na November 26 ya shani mai ja yang muk lum kaja nga ai mung mare masha ni, shinggan de na bungli sa galaw na nga ai masha ni hte jawng ma ni hpe lusha karum jaw ai lam na chye lu ai. Karum jaw ai malu masha ni gaw n-gu, aloi ali hte sha shadu sha mai ai n-gun rawng ai baw malu masha hte hkai n mai li tum ni hpe dum nta htinggaw 2000 daram hpe karum jaw ai re. Ya ten hta mai ja yang muk lum kaja nga ai mung mare masha ni COVID-19 ana zinli a majaw yak hkak dut dang nga ai aten, Wunpawng ninghtoi Wa Pa Na ni kaw nna dang di dang dep ai made shang lawm madi shadaw karum ya nga ai re hte, si maw si mai gun rai manu ni mung grai laja nga ai aten hta, gat de na mari sha ai lam loi li sha pyi yawm wa hkra hte, tinang dum nta kaw tinang nan hkai sha ai ladat hpe lang na matu yaw shada nna, hkai li tum hpe mung garan jaw ai re lam, Wunpawng ninghtoi Wa Pa Na kaw na Sara Num Jangmaw Kaw Hpang tsun ai. Anhte gaw ndai COVID ahkying aten majaw hta e, dai yak hkak jam jau taw nga ai lam ni hte e, anhte hte e, chyu shara mi kaw na lu madi shadaw na matu re ai, ngu nna, anhte hku na gaw ndai madung ndai kaw e lawm ai arung arai ni ma sai, hkai li ni hte jaw ai, hkai li hte e, ndai supplementary food hte e jaw ai ga rai nga, hkai li ni hte jaw ai a marang e, anhte gaw, anhte ndai Mai Jang ginra hta mung, lusha ni grai hpu wa i, dai majaw, mari sha ra hpan ni grai law wa re majaw, anhte ndai hkai li hte jaw ai a yaw shada ai lam ni mung grai kaba ga rai nga, ndai zawn e lam ni a majaw, mari sha ai lam ni hte i, dinghku kata kaw na mari sha ai lam ni hte ni yawm mat hkra, tinang hkrai tinang hkai sha ladat ni i, htu hta ndai zawn e na lu galaw na matu ma, anhte jaw mat wa lam ni re ai. Wunpawng ninghtoi Wa Pa Na ni kaw nna mai ja yang muk lum kaja nga ai mung mare masha ni hpe karum jaw ai sha n-ga, nhkawng pa hpyen yen dabang, pa kahtawng hpyen yen dabang, bum sit pa hpyen yen dabang hte lana zup ja hpyen yen dabang ni hta mung karum jaw ai re hpe na chye lu ai. Wunpawng ninghtoi Wa Pa Na ni gaw Sinpraw ginwang ginjaw kata kaw nga ai hpyen yen ni hte mare kahtawng ni hpe madung hku nna yu karum ya nga ai rai nna, dai ning gaw COVID-19 ana zinli masa a majaw, hkawm sa hkawm wa hkrun lam mayak nga nna, jahkring hkring sa du karum jaw ai lam ni n lu galaw ai re nga nna, Sara Num matut tsun dan ai hpe shi sawk Amun Tang madun da ai.